Nii paljusid trikke oskavad koera kui Andres Puusepa 6-aastane Dorado ei kohta just iga päev. Dorado, parem, ei, tõmben, siis jää, parem, ei, rahune nüüd, parem. Ta teeb praegu kõike. Dorado, mis sa teed? Ei, seisa, parem, vasak, parem, tik. Tak. Kumma poolt ta on üle. Oota. Istu. Tere. Käppa, tubli. Musi. Tema nimi on Dorado ja täispikk nimi on Eldorado Suerte de la Ritos. Staffordshire Bull Terrier on tema siis tõug ja hästi sõbralik ja hästi selline last hoidev koer. Seda ma just mõtlesingi, et koer oli enne, et kuidas ta suhtus, kui teil laps sündis? Tegelikult väga hästi võttis vastu, et ta pigem ongi sinna rahulik ja kui talle ei meeldi, siis ta läheb ära, et Lise ka vahepeal teda siin kallistab ja krässutab, et tal ei ole sellest midagi, et väga lapsesõbralik on ta ja. Staffid on kõrge valulävega ja seetõttu ei pahanda, kui laps talle haiget teeb. Ja ta ei ole nii-öelda vaid ühe inimese, vaid kogu pere koer. Ka on ta oma peaga mõtlev koer. Kus Dorado on? Siis teeb paiga Doradole või? No tees, teeb pai Doradole. Talle meeldib mänguasju katki närida, aga üldiselt enda mänguasju, et mis on hästi tore ja kummaline on, et ta pole mitte kordagi ühtegi Lise mänguasja nagu katki teinud. Andres ostis Dorado Läti kennelist. Eestis on seda tõugu vähe ja nad on väga hinnalised, tublisti üle 1000 euro. Aga miks just Staffordshire Bull Terrier? Ma ei tahtnud nagu väga suurt ja ma ei tahtnud pikka karvalist. Mul tegelikult meeldisid need Amstaffid ka, aga nad on suuremad, aga näevad sarnased välja. Siis ma mõtlesin, nii suurt ja kurja ei taha ja siis eelkõige ma kunagi mõtlesin selle peale, et öeldi, et need on nagu nänni toog, eks ole, et on nagu selline lapsehoidja koer. 2, oot nii. Oota. No meil on traditsiooniks saanud, et kui meil käivad külalised ja tal on söögiaeg, siis Andres teeb temaga neid trikikavasid meile kõigile alati. 8. Üldiselt on ta selline väga seltsiv ja tubli koer, et teistel koertega on tal nagu ka okei, ta nagu ei ründa ega midagi, aga kui teised koerad hakkavad nagu ühe augatuse teevad, siis ta üldiselt läheb kohe nagu eemal, tal ei meeldi, kui klähvitakse. Mulle tundub, et ta on päris jõuline. Tal on väga palju jõudu, jah. Tal on jõudu isegi liiga palju, tänu sellele me käisime taga ka operatsioonil, et ta talvel jäi oma jalaga sinna lume sisse ja ta tõmbas selle nii kõvasti ära, et ta tõmbas sealt midagi katki omale. Ja kallis lõbu on see koerte selles mõttes opereerimine ja kõik need terviseasjad, et ega see odav on. Meil on küll kindlustus ka peale, aga kindlustus kandis sellest mingi 2/3 on ju, 1/3 pidi ikkagi ise juurde panema. Et ma maksin ise mingi, ma ei mäleta, 1000 või midagi maksin natukene juurde. Isu on tal väga hea, kuid toita tuleb kindla valiku ja ratsiooni järgi. Eraldi tellima, tal on eraldi külmkapp konkus, ongi Dorado külmkamber, mis on seda liha täis. Ja siis ma käin seda ikkagi toomas, sellepärast, et ta on allergik ka. Tal tulevad kohe lähevad silmaümbrust, kärne ja siis peab talle seda allergiarohtu andma ja näiteks ta kana ja sellised asjad talle väga hästi ei sobi. Aga ma olen tähele pannud, et seda nagu ajaga isegi natukene paremaks jäänud, sellepärast, et nüüd laps on, siis laps viskab talle kogu aeg neid tüki. Sina jah, viskad ju. Siis ta viskab talle kogu aeg oma toitu, ta on meil väga sõbralik laps, ta jagab Doradoga absoluutselt kõike. Ise sööb vähem, Dorado sööb rohkem. Aga siis ma nagu pole täheldanud, et midagi nüüd nii hullu on. Vihma ei salli Dorado üldse. Kui vihma sajab, siis ta keerab otsa ümber ukse peal ja ta tuleb tuppa tagasi. Ta ei taha isegi pissile minna ega midagi. Te müüte maja ära praegu ja kolite teise kohta, mis te arvate, kuidas koer seda üle elab koduvahetust? Mulle tundub, et Doradol on täitsa suva. Peaasi, et seal, kus oleme meie, on tema ka, sellepärast Dorado on juba kolinud ju siin mitmeid kordi, eks ole. Me läksime Viimsist linna, linnas me kolisime 2 korda ja siis me tulime siia majja ja me küll ei ole täheldanud, et tal mingi mure sellega oleks. Või sa oled? Ei ole. Jah. Ei, ta on kuidagi jah, selline seltsiv. Ta on kuidagi väga seltsiv ja kohanev. Ta on kuidagi selline chill tüüp.